keropos di mendingan coba kayak gitu ini. Coba kayak gitu takutnya apa sih? Soalnya juga keropos. Lembet ya. Iya ini dibuang lagi nih segini. Kita kalau emang udah itu dicat buru-buru kalau emang ada yang kayak gini. Nih kayak kalau udah kayak gini kan aman nih. Iya, dia buru-buru dicat lagi. Yang ini enggak ya? Ini Enggak. Dia sini doang kan? Ini. Ini dibuka ini bisa bos. Mana kuncinya? Kita buka. Pelan-pelan. Makanya saya takut. Gak pernah takut patah doang. Bocor dari sini. Iya. Maksud lihat tuh ada bocor di sini. Oh ini stainless nih buatnya tuh. Ini. Iya, nah ini. Oh apa bautnya? Bocor dari sini kan? Iya. Silkip aja ininya. Ya. Belah sini kan ini. Iya, silkip. Tapi kalau saya itu bilang lewat sini, Pak. Atas ke bawah. Heeh. Berarti ini bukan bocor dari sini. Ini dalamnya kayak apa sih bos? Nggak tahu saya. Balon. Kosong kali. Balon. Kosong kan? Balon. Balon. Oh, ada balonnya? Iya, cuma waktu las dulu itu udah pecah, udah sobek duluan. Waktu yang ngelas sama Patua itu. Gue nggak tahu makanya saya cek takut sini. Sekarang Ini dilepas aja semua, Bos. Kenapa? Dilepas juga. ininya Kalau ngelas, oh tabung dalamnya ininya ini balonnya. dilepas. Ininya copot bos. Balonnya balon di situ. Oh, di dalam. Balonnya di situ. Oh, balonnya nempel sama dia. Iya, bautnya tadi mana? Nih ya. Oh, kemarin sempat dibongkar. Iya, kalau setiap ngelas. Makanya saya nggak tahu. Oh, kemarin kita nggak ngawas. Nggak bongkar tuh. Makanya saya. Saya penasaran nih balon kayak apa balon. Kacamatanya copot dulu. Kayak itu plus banget sih. Balonnya begitu. Buat ending. Wah. Apaan? Mau copot balonnya. Jangan, Pak. Copot, jangan. Enggak. Enggak kan? Enggak. Emang udah sobek dia. Udah sobek bos. Kata dulu. Coba sender pakai foto ini. Nah, begitu. Kelihatan. Balon biasa kan tuh. Cuma letik atas. Enggak kelihatan tapi. Kayak orang ini anak bayi.
baru ya. Yang basah tadi ya? Keras panas. Iya yang tadi. Yang basah. Heeh. Tapi tahu Mas. Tapi setiap orang ini kasih bukan. Nggak apa-apa lah. Tapi kata saya, alhamdulillah bisa, alhamdulillah. I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz.